Kaulâ nèka apidato, atoro' orèng, ta' bisa. Ho, ma' bâdâ apidato, ma' ghi' bâdâ co'-loco'na. Serius kaulâ. Ho, ma' bâdâ apidato ghighir malolo. Bapa' kemma sè bhendher. Lerres, ghi? Dhâddhi, ta' osa kaulâ bân sampèyan. Bilâ sè kaulâ bân sampèyan ka'dinto ampon ta' nyaman, Ka'. Kemmesson, anu. Anu, pelles. Anu, mèka pelles, pelles. Jhâ' ta' ghâllu. Sè pentèng ngèdhing. Enten paghun èbâjâr nèka. Dhâddhi, dhân kaulâ panjhennengngan. Pon, sèpa. Op. Op. Wis la. Enjâ', ta' nèpor kèya, jâ, kèya. Engko' pemain lapangan tao. Yâ, jhâ' lalakon. Saarè samalem pa' kalè. Dhâddhi otang dârmona. Kor bâjâr. Yâ, bâjâr dimma? Sampèyan terro bhunga. Ongghuwân. Sèttong. Pèrengngaghi nè. Sènga' panjhennengngan sadhâjâ sè hadir jhâ' ako-lako. Lè-mellè, akatèngka mon ta' sesuai bân kabâdâ'ân. Bânnya' rè. Yâ. Mon can pakopa'an. Bânnya', bânnya', ta' bânnya'? Jhâ' ghâ'-dhugghâ'âghi. Andi' otang, yâ. Wah, la nyaot, iyâ, andi' otang, yâ. Jhâ' semma' ka tiang listrik jârèya. Dhâddhi, mon èghâ'-dhugghâ'âghi, seksek. Bhender? La, jhâ' ghâ'-dhugghâ'âghi, biyasa. Mon jhâ' la ta' mampu, la, nah, jhâ' ta' kèra matè. Polana ta' kowat mellè tas, sè mapan nèngalè tatangghâ, ta' kèra matè. Bhender? Adhâ'âr bâdâna, iyâ bâdâ tempe, tahu, dhâ'âr. Bâdâ ko'-cakalan. Ko' sapè? Ah, iyâ. Kolopan, patèrès. Wong ngoca', "Wo, mangakan kolopan," menurut marèn jârèya ketto' èko. Ala, oh, maghi ngakan ko' sapè itu ta' kento' iyâ. Empon torè, mondhut bâdâna bhâi, ngghi. Sepeda motor, mon kènjhâ la bâdâna nga' ghânèka, ta' osa cè' tèngghina, biyasa. Ini dua agi, bi' ghulâ terlanjur rejekkèna, ya. Terlanjur. Oh, kodhur barokah, rejekkèna dhur bânnya'. Si. Dimma bâdâ kèyaè modâ ka ghulâ. Hah? Allah. Dhâri palancar rejekkèna. Min ghairi ta'abin, ta' osa lesso. Sia. Nyaman, yâ. Wala masyaqqatin, ta' osa wet-ruwet. Sia. Toju' langsung lè pèssè. Alhamdulillah. Oh, iyâ, bisa, yâ? Saèngghâ kèyaè sè di-mandi, ro. Ah, jhâ' ghun neng-neng, ro. Dhi kamma, yâ? Ajhâr, yâ. Dhi kamma, yâ? Bhenteng, toju'. Napa? Oh, èngghi. Matèrès. Ngaghâ' kalowar, buru tamoy polè. Ngaghâ' kalowar, buru tamoy polè. Kan mon kèyaè di-mandi bânnya' pottrana. Sè ta' bisa kalowar. Nyarè hiburan dâ'emma. Mon bânnè hiburan ghânèka. Hiburan palèng halal, palèng barokah ghânèka. Bâh, nyai masa' paghi' nuntut jhâ' bâlânjhâ la lancar. Mellè apa bâdâ? Kè ghun ghânèka, mon. Endung, mon. Endung, mon. Pottrana dhâddhi rèng lem-alem kabbhi. Woh, ghâghâ. Tambah dhâddhi rèng wali kabbhi 14. Ayo. Senneng ta' senneng? Hafal Qur'an kabbhi 14. Senneng ta' senneng? Lebur ta' lebur? Ayo, ngandung. Jhân lebur. taon. Kan, mon rèng lambâ' sampè' tadâ' ta' apal ka nomer. Èngghi, ghi? Apal ka nomer. Parèksa. Nomer saponapa lora kènto, Kèyaè, kok? Dè, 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 jeneng nang dulu. Yâ, jong, jong, nang, jong. Bân, nomer bârâmpa? Satowaan, yâ, lo. Nomer bârâmpa bân naè? Nomer 11 kènto, yâ. Wah, nèko nomer 12, yâ. Saya tanya'aghi ka dinna' nomer 12. Jhâ' nèko kaka'. Itu jhât nyaèn bân taon, jhât. Bân taon. Mon padâ dhâddhi ulama kabbhi, apal Qur'an kabbhi, bo, bhâkal senneng, nè. Adâ' ta' kennal ka thong-penthong malaèkat, jhâ. Nang-tennang, kèrèman. Wuh, lèbur. Mon sè bâdâ rebbhu'ân sangkolan. Bângkèt èlèyan, dè.